Чуваш Генре Чербейле мыдавне ялнах малдывырна хураща матурзине хаухалымдарма хыне майла тубышу да иргелеща. Шул зирен чи даза да ешел сынгертне вырнцене балардаща. Щак кунзинче кумырдыра камземщендерне балардрыщ. Чуваш енре тербейлі дейлем лі хужалық семну май. Шакна шул зерен ердеген конкурса дратна ісемдік дартса барашы. Она чуваш енре строительство министерстві игебінде билік мұшылдан байыргелет. Кажал тубыжыва алла двады ачаза дебеш кул, хуларида даялды урамзем, кану баргезем, уйрым жын хужалығы зем худшынна. Хызем войне тіріслеген зен хизебі шул зеренью себурад. Шындеру жызем валле республика хысынде кажал твачыр загыр пенденге майлы бұқсақ варна. Шак кунзенде шындеру жызене білдерчеш. Социалы шырцен умзене тербейлі себе шырбюри шичымы шадя сачы балырчы. Візен хысны херых пен денге чухлі бұзыкланчы. Пірреміш вырыншын шагын чухлі ұқша барашы. Икіміш вырына дұхны зем шерін двада бен жүру тенгілі бұлашы. Вынулды бен денге вишіміш вырын ұқши. Кану гіде сізене чізеклендері себе вырнарды август кану барге бұлчы. Күрезем ойрым жүртсенде бұрнаган вырын зенден чилайхи шырбюри первомайски урамы икен негаларыш. Шубашкарды герцен урамынде тыватты ұлтты сақырмыш жүртсенде бұрнаган зем хызен урамне тазада тербейлі тудашы. Ойрым хужалық сенден едірне хулынде прохырыв сен чемьон хужалығы чидаса да ежіл сынгертне вырым пулны баллы. Республика Гларым Валли, Алина Сусметова.